Naitonelo korok han hai nongno lamsugo da boy sapti pra chenelo in jora rogo phano tipra amse rogo kami rogo nukhung rogo jong thangnai kengke tak phano sak sak sesungniya nukhungni bebhag boni se in jora rogo Adhaar card, Ration card, birth certificate eba dalbidal nangman documents rok kari omhai rok sung nugitong wanchu na man injora rok mo hake sin borong bisingo documents nangmarok kariang tongmarok nai nai di sini field correspondent boro homani sini himangpuli nuganaro omhai kaisa nukungni kogrok mo nahar naikangkai highway lama kinari ko highway road lama kinara se mo kono khel khaijaya nukhung kaisa belekhaino khairok suru suru kono khel khaijaya nukhung mo belekhain sugya nukhung lama highway kinar mo hasini montri minister chini bikas debroma borong nang bikas debroma sarni area 34 mile 34 mile mo haino khung tongo bawni kono kaspatra kore document kore gari lai tongo gari kota kota ekdom lama kinar serai khnai tongo belekhin rik engkai mo highway ekdom lama kinar bai nanglaijak mo yango nahrai naikhe belai tong huro murui belekhaino o lama kinaro nukhung khungsa belai no soliya belai khe tong yang rok hangkai highway lama kinar tong hingkai belai khe murui belai bolong kutu borongni muya tuya mukutung thekutung thumbui phalyang khe borok mai similiya tipra sarongni talikha mohai mukutung rok borong thumbui phalmani nogo rongjak tongkho belai kosto khai bolongo habui muitu bubar rok loti rok mui morong rok muya rok tani phani sajago bukhuk tini ang yangtui lama tui lai telamora je thana hin phaimani kesar mukutung paini hin bathakproni nukhungo nugui angni nukhungo nugui belekhaino mahapka tamni khe mo highway lama kinaro wngui nukhungo sugrati chini mane sugya nugui ang mahapka hingkai acha ang kok sungna musumakhai mo haise bukhuk nini nukhung bahai ki choli tong kisa sai khanai khe hamnai hingkai nini kono ration card ama herok kori deba nini bwsak khoro bwsak to tora torbai khe sikla da sobai khe sikla sokai ka mang sikla sokai ko masa sikon 4 বছর 4.5 বছর নিচে gase basa sikla sogoi tongo sinong ration card kri tamgoi kri ingkha bo kisa sai khajen nangkhe rang rok nango hin khajabai ta rang rok bai ration card ma khaijani haita 9000 rok rang sanjago 8000 rok sanjago ration card kaisa ration card khainasi 9000 10000 rang sanjago belekhe wana ma singcha chini jingle jedin jesi sakhaino chanan se kri hinga ba khaimai yangi thangta rang paisa boro rimana maita belekhe dukhoni kok tamke mon nukhung mo bukhungni nukhung khawi tongjamani tamni ke bini ration card krei te bini kun facility krei sarkaro kun phamaya kho acha nong mo parani mung tam hinjak 35 mile ngai yang dei onek minister rok layo mo highway road kinate no oro wasi bathake rok nana nailang agiro khan naikha ngai bi kota bu ni larse ngai boro ase ration card kaisa pano je khairi mi atana ngai ni chera rong ni kaos podor khatora to birth certificate ro school khan ma poriya birth certificate krei sikla sak tong mekha birth certificate krei Adhaar krei bai mane mode pori ura pathma tong ta Adhaar sanjago belekhe wan wasi jable kai nadi bongni Adhaar rok krei serai besarongni school ma pori angui tongkha sikla koto ngoi se mathagi ma tongkha tamke Adhaar rok sanjamani gunui nukhung solayani gunui borok Adhaar rok sanambai nahrmaya birth certificate sanjago Adhaar sanam thangkai abo borok maya angui tongo belekhe kharma sinjao nukhung nugui ang belekhe khayokha
nai tongnai takute songno koinani musungo abono chini borok kwbangma kwrung jagao mo haichu ya tongui mangkho abono chwng yakma pholok lainai bahai chini sak bai sak subalai nai chwng bahai ke kuchugo kalai mano naidi tibra sarok tago subalayo hinpano chwng nangmani jaga subai maya wngui tongo kaisa jagao hingkai tamokhe nukhung choliya kagos potro kwrwi lekha mapari wngui tongo o nukhung highway bai belai khe nangjak nukhung kaisa abono belai kheno chini tibra samni talika hamya sorkar thango phaio kwbangma rajniti party khailio neta peta hinjaknai rok kono kebono khelbo care khaimya nangkhung tongnai borok ba bobo hai borok rono kai suk oborok bo chwng kono care kaham khaimya ni bagwi chini borok kwlugui no tongkho tamoni hingkhe borok tabo kagos potro kwrwi document kwrwi nog nukhung hamya mungsa phejak maya omhai wngui tongo nai tongnai takute bukhukno belai hambai nai tongdi cheyawi chini ho channel